Ri yase'na iyaro bombangnge engka siallung mompe namalotong. Pada biasa yakko melo ibosi ladde, engka allung mompe malotong. Ya, marallungi. Ya, melo bosi ladde, mapettang. Jadi mapettang memanni ri pettanna tasi'e, nappa nasampo bombang, ri yase'na bombangnge engka sibombang, ri yase'na bombangnge sitoppo-toppo bombangnge, gangkanna allung mompe namalotong. Zulumatun ba'duha fauqa ba'din. Ya. Sitoppo-toppo i pettanna iyaro. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Nakko napaddeppei limanna ri matanna, biasa tauwe iyamiro weddingnge maddeppe ri matae limae. Napaddeppei mappakkue, onro pettanna de nulle mita iyaro limanna, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Aja memang natau lengngi. Biasa engka tau yakko malemme'i, malemme okko tasi'e, yare'ga malemme okko salo'e, curu maneng alalena. Limanna mi bawang napenre, supaya engka tau mitai. Pekko carana engka tau mitai, sedangkan alena de nulle mitai. Makkebettuangngi makkeda, yakko de gaga tajang rilolongeng, iye natiwie Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padaki rigau engkana pettanna tasi'e, nasampo bombang, ri yase'na bombangnge engka sibombang, ri yase'na bombangnge allung mompe namalotong, yakko ipassui limae, de gaga tau mulle mita, de gaga tau mulle mewaiki, sangadinna elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man lam yaj'alillahu nura, ya, fama lahu min nur. Nigi-nigi tau de nariwereng cahaya ri Puangnge, majeppu de nulle lolongengngi iyaro tajangnge, iyaro cahayae, iyaro patunju'e, iyaro pammasewe, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadir. Alhamdulillah, idi maneng iyewe to sukkuru nasaba engkaki lolongengngi tajangnge, iye natiwie Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadir. Kemudian, pekkogi carana elolongeng, etambai iyaro, epannessa iyaro petunju'e, hikmae, ya, yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu caranya adalah seperti yang kita lakukan pada malam hari ini, majelis ilmu, majelis ta'lim. Dan banyak cara yang lain membuka kembali lembaran sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibacai pemeng iyaro sejarahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat sederhana, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadir. Kita mengambil masa kecil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkampi bembe. Ya. Seperti yang kita lakukan atau kita pernah kerjakan di masa-masa kecil kita atau sudah besar atau sampai sekarang, makkampi bembe. Tentu makkutanaki makkeda, agaro hikmana calon suro, calon nabi, calon pemimpin makkampi bembe. Ternyata tomatoa malebbi engkae maneng hadir, iyaro bembe'e salah satu binatang yang pandai menyesuaikan diri dengan kondisi yang ada. Ya. Macca sesuaikangngi alena iyaro bembe'e sibawa kondisie okko sekalilinna. Pada di okko Pangkajenne, okko Sidrap, macommo bembe'e. Aga nanre? Nasaba serri mega. Bunga nanre. Tomatoakki pole tana Makka, kada macommo-commo to bembe'na tauwe koro, aga biasa nanre? Makkeda marepa-lepa batu. Cummu matu. Nasaba pandai menyesuaikan diri dengan kondisi yang ada. Ko pesantrengnge, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, karatasa naruntu, ko degaga serri, karatasa nanre bembe. Ya. Biasa ka iya mita bembe manre karatasa. Ya. Itu kambing pandai menyesuaikan diri dengan kondisi yang ada. Hikmana ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ketika ditanya oleh sahabatnya, seddi tomatoa makkutana ri Nabitta makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, aga wedding kaminang mega upegau sarekkuammengngi nammaseika Puang?" Kedai Nabitta, "Pegewi sikkiri." Ya. Pada manenni idi, pegewi sikkiritta. Etenaisi Nabitta ri seddie sahaba makkeda, "Aga wedding upegau sarekkuammengngi nammaseika Puangnge?" Seddi orani magala, mawatang. Makkeda Nabitta, "Lokkaki mammusu sibawa Ali." Seddi pakkutanaro, neke iyaro Nabitta mabbere jawabang, mabbere fatwa sesuai dengan keadaan kondisi umatnya. Nasaba yakko tomatoa isuro lo mammusu, 50 taung, 60 na taung, ai siladden. Ya. Ipege sikkiri'mu, nasa Nabitta. Mawatangnge loko mammusu sibawa Ali. Ya. Kira-kira idi makkuakue de talo mammusu, neke kita disuruh bekerja keras. Ya. Tenaga kita pakai untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to sahabatna Nabitta, makessing sempajanna, makessing sekke'na, taat beribadah, kutani ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, aga wedding upegau sarekkuammengngi nammaseika Puangnge?" Ji pada-pada maneng pakkutanana. Makkeda Nabitta, "Aja mumacai." Nasaba iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nisseng makkeda, "Oh, iye sahabatku maderri mopa macai." Dene suro lo mammusu, nasaba ko suro lo mammusu turu macai. Aja mumacai. Sarekkuammengngi nammaseiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipandai menyesuaikan fatwanya, menyesuaikan keputusannya dengan kondisi umatnya, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Kemudian, hikmahnya adalah melo toi ipannessa asabbarakenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi, salah satu syarat menjadi pemimpin besar, apapun namanya, adalah kesabaran. Ya. Sabbara pi tau. Mallelengeng masyarakae, mallelengeng cinnana, ya, berbagai macam kritikan, maka diperlukanlah kesabaran. Itulah sebabnya, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, kita di Sidrap, neneta Nenek Mallomo, resopa natemmangingngi malomo naletai pammase dewata, pammasena Puang Allah Ta'ala. Biasa makkeda tauwe, "Selleng garo Nenek Mallomo?" Selleng. Panitia pembangunan masjid Jarra'e tellu. Addatuangngi Sidenreng, Sibojo, Nenek Mallomo. Jadi sebenarnya bahasa agama, ya, dia dibahasakan di dalam bahasa budaya. Resopa natemmengi, kerja keras natemmengi, berarti kesabaran. Malomo naletai pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De namangingngi makkareso, de namangingngi mello doang, de namangingngi sabbara. Jadi tellu kunci kesuksesan sebagai seorang manusia, de tamangingngi makkareso, de tamangingngi mello doang, de to tamangingngi sabbara. Itu bahasa budaya, padahal sebenarnya, ya, sangat-sangat erat kaitannya dengan agama. Kemudian tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Masa remaja, ya, padangkangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya nadangkangengngi, ya, mega siseng idi epegau. Ya. Ya, rata-rata nabi masa kecilnya makkampi bembe. Ya, banyak peternak. Jadi, akko beternakki, passu sekke'na dan sebagainya, sunnah mato. Ya. Padangkakki, pakessingi batewe dangkang, jama-jamang Nabi mato. Ya. Padangkang. Aga saba'na nepadangkang, aga hikmana tomatoa malebbi engka maneng hadere. Melo epannessa lempuna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko engka tau malempu, makkeda tauwe malempu si A, aga jamanna si A, padangkang. Berarti iyaro si A malempu tongeng. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diakui orang jujur, malempu, ya, berarti malempu tongeng nasaba pura epannessa lempuna ri tujunna dangkangnge. Yakko paggalukki makkeda tauwe malempu, wajar malempu nasaba makurang mettoi kasi nonroi maceko-ceko. Ya. Guru makkeda tauwe malempu, wajar malempu. Silladdai bangu-banguangngi anak gurunna. Makkeda satu tambah satu tellu, de nullei. Matterui parotes. Ya. Wajar malempu nasaba makurangi wedding nonroi maceko-ceko. Ya. Neki yakko makkeda tauwe, iyaro si A malempu, aga jamanna si A? Makkeda mana manatai malempu, padangkang, oh malempu tongeng iyatu tauwe. Ya. Tania al-mutaffifin. Jadi engka tu ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna ceko-cekoe, "Wailul lil mutaffifin," macilakai tau maceko-cekoe. Ya. Kede paccaramai sininna ceko-cekoe maja maneng, kecuali ceko-cekona paccikuru'e. Ya. Macilaka to maceko-cekoe. Kega yaseng? Alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Yakko alena yolakeng okko tauwe, timbangeng okko tauwe, yolakeng okko tauwe, aga naseng? Penno-pennoi. Bahkan makkeda tamba-tambai cedde aji. Melo ipennoi, melo toi tambai. Meke wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Yakko alena molakengngi tauwe, alena timbangengngi tauwe, nakurangi. Ya. Alhamdulillah, jamaah tasbih de to gaga makkuaro. De gaga maceko-ceko. Nappero siddi ayat ri tujunna dangkangengngi. Bahkan biasa mettomu ba okko atie makkeda, "Ai, de to tu namatanrang yakko ikura-kurangi, de to ji tinagenna siddi ons." Ya. Pattola tiri puse, pabbisina setang, yang tak malah bingkai mana hadir. Ya. Jadi tau macilake tau bango-bangoe, yakko alena yolakeng, itimbangeng okko tauwe makkedai pennoi, bahkan tamba-tambai, yakko alena makkola molakengngi tauwe, timbangengngi tauwe, nakurangi timbangenna. Wailul lil mutaffifin. Nauzubillah, tsumma nauzubillah min zalik. Jadi iyanaro hikmana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo epannessa alampurenna, hikmana dangkangengnge. Yakko to mabbicara paddissengeng, nappai engka tawana gurue. Ya. Riammasei gurue ri Puangnge nasaba paddissengenna nappagguruang. Riammasei padangkangnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba lempuna. Riammasei pagawaie, petugasie ri Puang Allah Ta'ala nasaba jasa-jasanya untuk melayani masyarakat. Riammasei insinyur'e ri Puangnge nasaba jasanya untuk memperindah, ya, bangunan. "Qul kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." Tungke-tungke tau wedding maneng pegau deceng sesuai sibawa jama-jamang. Kita semuanya ini, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah sesuai dengan profesi kita masing-masing. Asalkan profesi kita itu di jalur agama. Ya. Di jalur agama. Kega riaseng jalur agama? Ritimbangi tomatoa malebbi engkae maneng hadir makkeda, iyaro jama-jamakku iya, magaro obyekna. Ya. Misalna mabbalu songko, oh, iyaro songkoe hallala. Berarti makanja. Lipae hallala, werre'e hallala, telloe hallala. Kemudian kita juga melihat prosesnya. Oh, de'gaga bengngu-bengngu. De'na maceko-ceko, berarti assele'na hallala. Riammasei ri Puangnge. Tidak sampai di situ, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Meskipun zatnya halal, prosesnya halal, kemudian hasilnya halal, pemanfaatannya bagaimana? Ya. Pemanfaatannya. Apakah dimanfaatkan di jalan Allah atau tidak? Nasaba mega sa hallala jamanna, prosesna hallala, de'na bangngu-bangngu. Niki iyaro assele'na napake moto. Berarti de'na makessing waramparanna tomatoa malebbi. De'na riammasei ri Puangnge. Ya. Nanti kita mendapatkan rahmat Allah. Objeknya bagus, zatnya bagus, kita punya pekerjaan, prosesnya bagus, hasilnya bagus, pemanfaatannya. Kalau mencapai haul, mencapai nisab, dikeluarkan zakatnya, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Inilah persoalan zakat harta. Kalau zakat fitrah lancar semua. Zakat harta masih terlalu jauh, ya, dari apa yang kita harapkan, yang semestinya terkumpul, ya, di tengah-tengah umat Islam. Padahal maringeng sitongenna iyaro sekke itu, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Yakko padangkaki mabbilang Hijriah misalnya, Ramalang, berarti Ramalang pemeng nagenna haulna. Siaga nisabna? Seimbang dengan 85 gram emas. Taroni to makkeda 500 sebbu ulawengnge, berarti lebbi 40 juta. Nawajikini sekke. Ya. Nekie, iyaro 40 juta tomatoa malebbi engkae maneng hadir, de'ne rekeng makkeda 4 juta seroku siuleng. Ya. Oh, genna 40 juta duitu sitaung, tania tupi iyaro. Onrorengenna iyaro riasengnge sekke. Purapi engka pa nasesa yanre. Misalnya, padangkaki, mabbaluki ko pasae, kan engka kebutuhan hidupta. Ya, makan. Jadi lima yang perlu terpenuhi, baru dihitung nisabnya, takarannya berapa. Yang pertama adalah ta'am, anreta, biaya hidup kita, makanan pokokta. Tentu to manre. Engka pa nasesa yanre, yako genna mopi sipassekkereng, nappaki nawajiki sekke. Maka ringan. Ritujunna perdagangangnge, zakat harta tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Pertanian, peternakan lain ceritanya. Ya. Misalnya, 2 juta atau 3 juta sarota siuleng mabbalu rata-rata. Tapi engka tau 3 juta, 4 juta, tapi kebutuhan pokoknya 5 juta siuleng. Nawajiki ga sekke atau de? Dan de je nawajiki ka. Kurangi je, engka mo yaseng infak, sedekah. Ya, benar. Agapi parellu ipassu, ipenuhi tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Maskanon, tempat tinggal. Jadi maka ringan iyaro yasengnge zakat harta. Terpenuhi pi kebutuhan pokok e, terpenuhi pi tempat tinggal e maskano. Neke siddimi bola yabbilangi. Meloni genna sitaung. Uleng Sabbanni. Yakko Ramalangngi nadapini wettutta mappassu sekke. Tiba-tiba boncoro bolae. Oh, 20 juta nanre. Pekkoni aga nepegau? Padecengi jolo bolae, tomatoa malebbingke maneng hadir. Padecengi jolo bolae, ko genna mopi sipassakkarang nappai nawajiki kissekke. Makkedani. Demi nawedding makkedaki, daripada massakkekka malebbisi tambai bolaku siddi. Karena di 100 juta, ka melli bola supaya dewasa ka de' nacocok. Siddi mi abbilangi. Ya. Yakko meloki tambai, tapassuni jolo sekke'na. Nappa yelliang bola. Ya, iyamiro yonroi. De' namungkin makkedaki dua yonroi matinro le lalenna siwenni. Iyamiro yonroi, kaminang marepa yonroi iyaro abbilangi. Ko boncoro iyaro, tappangi jolo, padecengi jolo, yakko engkopa nasesa genna sipassakkareng nappaki nawajiki sekke. Makeringa tomatoa malebbingke maneng. Detto nacoco to makkabo-kabo manre. Makkeda daripada nawajiki kassekke, malebbi turu manre ka bembe esso-esso. Sesuai dengan kebutuhan. Tomatoa malebbingke maneng hadir. Aga pi yang perlu kita penuhi? Ta'dibun, pendidikan. Ya. De' nacoco makkedaki, ai aja nawakkamaja SPP. Aja nawajai pakkamajana anakku ko pesantrengnge, nasaba de' matu nagenna upassu sekke'na waramparaku, de'. Tawajamai jolo. Paddiolo iyaro biaya pendidikan. Ya. Kemudian sihah, kesehatan. Nah. Engkapa nasesa ipake mabbura, tomatoa malebbingke maneng hadir. De' nacoco makkeda malebbi de' wabbura ya taro na malasa daripada de' wassekke. Abburaki jolo. Katopa nasesa. Kemudian dainon, paddioloi waja inrengnge. Nah, paddioloi waja inrengnge. Engka to tau makkeda, "Aja ni awassaka Ustaz, magi? Mega je inrekku, 100 juta. Yakko waja inrekku, de' nawajiki kassekke." Tapi wettunna nadapi sipassekkera waramparanna, dettopa nassekke, detto nawaja inrenna. Turun penangkurang mi bawang. Iya makanja waja jolo. Ya. Sining tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi ke maneng hadir. Jadi sangat-sangat ringan sebenarnya perhitungannya yang namanya zakat harta itu. Taroni to makkeda 40 juta waramparatta nawajikie sekke ri lalenna sitaung. Yakko melo iye rekeng 2,5%, taroni to makkeda 1 juta sitaung. Melo si e bage 12 iyaro 1 juta, 900.000. Melo e bage 30, iyaro 900.000, 3.000 rupiah sesso. Iyaro sekke'e, kega mega yelliangngi pelo sibawa iyaro sekke? Mega yelliangngi pelo. Megangngi yelliangngi gaddi naseng 3.000 rupiah sesso. Yakko nawajiki ki sekke 1 juta sitaung, misalnya, perhitungan kasarnya. Engka duita 40 juta, supaya masija rekeng. 2,5% sekke'na berarti 1 juta. 900.000 siuleng. 900.000 siuleng. Berarti 3.000 mi rupiah sesso iyaro sekke. Pertanyaannya, tomatoa malebbi ke maneng hadir, pernahkah kita memperhatikan yang namanya zakat? Harta yang sangat-sangat sederhana ini. Alhamdulillah, masalah sempajang lumayan kita, ya, umat Islam. Puasa, alhamdulillah. Haji 40 tahun daftar tunggunya Sidrap. Ketika kita berbicara mengenai zakat, yang kesemuanya ini adalah rukun Islam, bagaimana zakat kita? Iyaro 300-e sessu. Apa irekeng patu riasengnge sekke, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Ya. Ya. Dari situlah sebenarnya kita mengatakan bahwa setiap manusia memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah sesuai dengan profesinya masing-masing. Pertanian, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Ko duppani gaba 653 kilo. Ya. Pura mana ipassu ongkoso'na, nawajikini sekke. Ya. Biasa mana kiro duppa gaba 653 kilo. Pitu karung. Ya. Meloki passu memangngi makanja, meloki pasirekengngi jolo ongkoso'na makanja mato. Yang penting mappassu sekkeki, tomatoa malebbi engka maneng hadir. De'ni nacocok makkeda, magi pale iyaro padangkangnge isuro jolo waja inrenna. Idi paggalungnge yakko iwaja inrengnge cappu maneng, pupu dan sebagainya. Ri tujunna pertaniangnge, tomatoa malebbi engka maneng hadir, ipabbioloi waja inretta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu sekke'e. Ya. De' je nengka narugi galungnge, de' nengka. Artinya, nanti musibah yang datang baru makkedaki rugi. Yakko normal mui, ya, 10 kilo ipano, insya Allah katona tu kapang 10 karung. Ya, 10 mi kilo. Ya. Dan perlu kita yakini ayat yang dibacakan oleh Pak Imam tadi, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi tau pegau deceng, ya, siddi, falahu asyru amsaliha. Napallicung-licungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 deceng. Jadi, idi mani bawang, tomatoa malebbi engka maneng hadir, ya, kita merenungi pekerjaan kita bagus, halal, prosesnya bagus, kemudian hasilnya halal, kemudian pemanfaatannya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Baru dikatakan kita ini mengikuti atau meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik profesi Rasulullah sebagai peternak, sebagai petani, sebagai pedagang, sebagai aparat, sebagai pemimpin. Ya. Itulah teladan yang sebenarnya. Kita keluarkan zakat, infak, dan sedekahnya. Saya kira demikian, mudah-mudahan kita diberikan petunjuk, ditanamkan cahaya di dalam hati kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan mudah melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum.